fáilte isteach go sosanna splódracha. Is balúchán de gníomhaíochtaí é seo, a níríonn ar gníomhaíochtaí cuirt agus ar airchas. Is mi sé éadaoine thiarna agus le chéile bimuid ag boga agus ag gluaiseacht sa seomar ranga. Anois, feicí spá Steve Hain, scapagaí amach, agus bim mi sé libh i gceann tíocha second chun thuasachar le gluaiseachtaí an leanneo. Seo é an stopúrdóir bim a rás libh go lua. Hello, Chairde, can you tell me, Chef? That's so good. I'm going to be insulted as an assassin is blowed your head off. But can you show me how you differ? Mar, Tama can scale ancient thief. Ah, Tama agiri good your chef cower him. Will chef sauce to cower hurt him? That chef hooking all to gar magus. Ben mission leave him a hand scale. I guess by chef she a car biochtlesh. Will chef reg? That's so much more soon. More Gréine. Lá bra Gréine a bhí ann. Bhí na héadaí crocht ar líne agus ceol bíon bog na néan le cloisteáil snic sin. Daire ceol na néan níos airde. Agus níos airde. Ach go tobann tháinig stop le ceol na néan. Fuin am seo bhí dat dubh ar na scamail agus thosaig báisteach éadrom ag titim ar an díol. Nuair a d'éirigh an báisteach níos trúma rith dead imeach chun na héadaí a thuairt isteach. Ansin thosa sé ag stáil a báistí agus chuig an maidre i bhfolach sa chró. Ach, I wad again, honig brishes na scamal, agus hosig ga biog Gréine a tach tríd. Dairig an spair ní skille. Agus ní skille. Gudí garev bau a bosh di all in le fecal sa spair. Bhí glundir ar na haim, ar iade, agus ar an madra. Nach all in ar fad an scéal sin, agus chur sibh beocht aontach leis, mas sibh! Well, a chairde, a hatan sé sin thar cian liom. Tásúil agam gur hatan sé libh sé freisin, agus gur thuir sé ar bhór suamh na sibh. Bhí mi sé agus busy ar ais libh go lua le níos mó susanna splódracha. Ach, go dtí sin! Slán! Gur díon na gearr scéalta is mó a hatníon libh. Ar bhain libh trí le bhaint as gluaiseachtaí a thar leo. Déad fé an bhír seo a úsáid mar a thús fuainte chun tuairt faoi bhreis gníomhaíochtaí bunaithe ar ábhar an lae inniu. Ní gá ach cuairt a thuairt ar RC of Grace Sáin, www.irishheart.ie, nó súlachaitheamh ar lámh leabhar an múinteoireacht. Feicim é arís sibh!